Halo teman-teman, oke kali ini kita akan buat cassava ya, yang ini dibuat dari singkong ya. Langsung saja kita ke proses pembuatannya. Nah teman-teman di sini ada singkong, ini sekitaran mungkin setengah kilogram ya. Nah kita akan parut dulu ini semuanya ya, kita parut. Oke, ini udah mau selesai ya. Nah, nanti si parutan ini nanti kita akan diperas airnya ya. Sehingga nanti kita akan ambil eh, ampasnya doang. Kita pindahin dulu, ya. Nah, sekarang kita akan peras, teman-teman. Kita pakai ini aja. Ternyata ini sangat lama, ya. Kalau pakai gini caranya, dan kita akan ganti aja. Teman-teman, pakai kain ya. Nah, kita pakai ini aja supaya lebih cepat. Nah, ini perasaan yang terakhir nih, teman-teman. Nah, ini udah jadi nih. Nah, kita ambil ini aja ya, airnya. Sementara airnya itu dibuang ya, tapi untuk patinya nanti kita akan ambil. Oke, selanjutnya kita akan buat dulu eh, karamelnya dari gula pasir. Kita akan lelehkan gula pasir ini supaya mem, eh, jadi karamel ya. Secukupnya aja, teman-teman. Nah, segini cukup ya. Selanjutnya, kita akan tuangkan karamel ini. Ke loyang ya, saya pakai loyang kecil aja ya, teman-teman. Nah, ini kita ratakan ya. Uh, langsung panas nih ke loyangnya. Oke, nah untuk singkong ini kita kasih gula, kira-kira kita kasih uh, 3 sendok makan. Ya, kalau misal kurang bisa tambah lagi ya, kalau mau yang manis banget. Kemudian kita kasih air susu ya, susu cair full cream 200 ml. Aduk-aduk. Nah, kemudian untuk pati ini kita ambil ya. Oke sedikit aja nih, satu sendok lagi, hai, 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 teman teman Oke, udah beres, teman-teman. Sekarang kita akan masukkan uh, singkong ini ya ke, ke dalam loyang yang sudah diberi karamel. Nah, ini kita tinggal ratain aja ya, teman-teman. Kalau nanti sudah, nanti ini kita akan kukus ya selama setengah jam. Oke teman-teman, ini dia tempat pengukusannya. Kita masukkan. Nah nanti kita akan biarkan ini selama setengah jam atau 45 menit ya. Oke teman-teman, ini dia yang sudah dikukus ya dan ini hangat ya, gak panas. Soalnya jadi dibiarin dulu selama 10 menit. Kita angkat aja teman-teman. Nah, saatnya kita akan mengeluarkan cake ini ya dari uh, loyang ini nih. Nah, kita tinggal colok-colok aja ya, pakai. Alat ini, ataupun bisa pakai eh, sendok, ataupun pisau, ya. Mantap nih, teman-teman! Nah, kita akan potong-potong dulu, ya, supaya nanti makannya itu gampang. Nah teman-teman jadi seperti inilah ya kasava cake ini yang terbuat dari singkong ya kita akan coba Bismillahirrahmanirrahim hmm, enak teman-teman manis ya Oke teman-teman mungkin segitu dulu video kali ini dan ini benar-benar mantap Oke sampai coba di video berikutnya bye-bye